matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Ia, viia le Atua i lenei itula o le afiafi. Ia, o le laoai nei a le Tupu, ia e pei ona masani ai, ia i afiafi taitasi. Ia, ae le i amataina la le tatou faasoa ma le tatou polokalame i lenei itula o le aso, tuuina atu le avanoa lenei, Susuga ia Pastor Mike, saunia se tatalo ia e amata ai le tatou polokalame. Ma le agaga faaaloalo Pastor. Faafetai le Atua i lenei afiafi. Glory, Alleluia. O le viiga, o le faaneetaga, o le faamanu, o le faafetai. Glory. Ia, matou te faafoi atu i lau afio i lenei vaega o le aso. Matou i ai le Alii i le faaauauina o le matou auaunaga o le lauai a le Tupu. Ia, o le matou gagana le Alii. Alleluia. Le lava se mea matou te mafaia pe aunoa ma le mana o lau afio, fetalai oe, aoao oe, ae se i o matou faalogologo le Alii i lou fetalai mai mo i matou. Faafetai le Alii e matou toai taunuu mai lenei vaega o le aso. Le gata o lenei auaunaga, ia, o le tino Keriso, o lo o galulue le Alii e mo lou lava finagalo. Faafetai tele Tama, o le tatalo faamanuia i le faafofoga mai o lou nuu, o le tino Keriso, ia aemaise le Alii e, ia o le upu o lou Malo, faamanuia foi le Alii e ia i maua, ia aua le Alii i le faasoaina o lau Afioga Paia, ina ia manumaloina se agaga mo oe ma lou finagalo. Faafetai tele lava Tama, faamanuia i tupulaga talavou, Tama ma tina matutua le Alii, seia oo lava i lau aufaigaluega totofi. Faafetai tele Tama, le amataina, seia oo i lona faaiuina. Ia faapena le Alii ona i ai le faauuga a lau afio, ia ona o Iesu. Amene. Ia, o le a fai ia lou leo e fai ma fofoga taumolimoli i susuga ia Pastor mai, ia, e momoli atu ai ia le agaga faafetai tele i lau tapuaiga Samoa i lenei itula o le aso. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Faapitoa se faatalofa i le afiafi lenei i le aufaigaluega paia a le Atua, ia, o lo o faapena ona tala faauto ia i itu e fa o Aotearoa nei, ia faapea tuluiga uma o lenei lalolagi. Faatalofa atu ai la ia te oe le tagata o le Atua, ia ma lou faletua, ia i lenei itula o le aso. Faatalofa atu foi i le tino o Keriso, o le au paia ma le au faatuatua, ia ma le au pele i lenei itula o le afiafi. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama, malo foi le onosai, ia ma faatalitali mai, ia ma tapuaia, ia le faasoa o le laoai o le Tupu i lenei afiafi. Ia e le faagaloina foi uo ma paaga ma aiga o fiafia pea e tulituli mataia pea lenei polokalame o le laoai o le Tupu, ia i afiafi taitasi. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, ia i lenei itula o le aso. Malo tapuai, malo tatalo. Ia, ua lagonaina foi e maua le malosi, ia, maua le malosi i le tino, ia, le mafaufau, ia faapena le faamalologa faaleagaga ia i maua, ia e mafai ai ona ma faasoa ma tufa atu, ia i le upu a le Atua. Ia, lenei avanoa ma lenei minute, ia e tuuina atu le susuga ia Pastor, fai ai foi sana faatalofa puupuu, ia i le tapuaiga a le aufaigaluega paia a le Atua i lenei itula o le afiafi, ia ma le agaga faaaloalo Pastor. Ia, faafetai tele mo le avanoa e le faaitiitia le agaga faafetai. Ia, lea foi ua amatalia lenei vaiaso, ia, Glory, hallelujah. Amata e faigofie, ia, ia le auaunaga ma le galulue i le finagalo o le Atua. Ia, ae e momoli atu le faafetai, o le faamalo, ia, i le aufaigaluega totofi a le Atua, Viia le Atua. Auauna a le Atua ma o latou faletua, ia, i la outou tatalo ma la outou tapuaiga, ia, o lo o mafai ai foi ona maua le malosi mai le Alii, maua le faauuga mai le Atua, ia, e faapena ona faaauauina ai foi lenei auaunaga. Faafetai tele i a outou talotaloga uma, ma a outou talosaga i luma o le Nofoalii o le Atua. Ia e le gata o le Global Kingdom TV, ia a o so o se auaunaga kerisiano, ia o lo o faapena ona folafolaina ai le upu i fetalai a le Atua. Ia o le agaga lena i lenei afiafi e momoli atu le faafetai ia i la outou pitolaau, ia e le gata o lo outou tui matagiolo, ia aua le leoleoina o le lafu mamoe, o le laveaiina o agaga, ia aemaise foi o le aoaoina o le upu a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia ina ia mausali ma mauaa le au faatuatua, ia i le talitonuga i le Alii ma Lona finagalo. O le faafetai lena, ia, mai le laoai o Tupu, ia aemaise foi o uso a auauna, tulou lupe faalele o le Talalelei, ia o lo o matou galulue i lenei foi itu o le galuega, ia aua lava le folafolaina o le upu a le Atua, ia mo nai o tatou tagata Samoa i lenei foi taimi. Ia faafetai tele lava ia i la outou galuega fita i le ao ma le po, ia o lo outou tuilelagi, ia aua se manuia, ia o i latou uma o lo o galulue ma punonou i le feau ma le galuega a le Atua. Ia e leai se masalosalo, ia o lo o maua pea le malosi ma le loto tele ma le loto toa e auauna ai i le Atua ona o la outou pitolaau. Ia, ma le agaga faaaloalo i lenei afiafi. Ia, faafetai Pastor. Viia le Atua i lenei itula o le afiafi. E i ai le manatu, ia, o le a talagai sao loa. Amen. I le ta mataupu ma le ta faasoa i lenei afiafi. Ia Samoa, na ua e silasila ane i luga o le screen, o lena ua tuu atu ai le tatou tusi faitau o lenei afiafi. Maua lea i le muamua o le Samuelu o lona mataupu e 8, ia o le fuaiupu muamua, ia seia faagata mai le fuaiupu lena e 22. A e silasila i le i le chapter lea, ia lea ua ma tuu atoa atu i luga ia verses o le o le chapter lea e 8, a. O lona uiga e 22 verses o le chapter lea e 8. Lea o le a ma talatalanoa atu ai i lenei afiafi, ia, i le laoai a le Tupu. O le mataupu lea, lea o lo o faamatala mai e le mataupu lea e 8, le taimi na manao ai Isaraelu i se mea ta'u o le tupu, tupu tagata. E foliga mai, i i, ua le toe manao Isaraelu e avea Ieova lo latou Atua mo latou tupu. Lea la o lo o faamatalatala mai e le tusi nei e muamua Samuelu lona mataupu e 8, ia le mafuaaga, le mafuaaga na mafua ai ona manao le nuu i se mea ta'u o se tupu tagata. Amene. O i foi, lea faatoa atagia mai ai ia le ia le mea le ta'u o le Malo, a. Amen. O le Malo o Isaraelu. O i, lea pei ua atagia mai i le chapter lea, o lea o le a faatu la le Malo o Isaraelu, ae fai le tagata mo ona tupu. Amen. Ona i ai le fuaiupu lea e ta'u mai i, ua le fiafia le Atua, ina ua fa mai le Atua, ua le toe fia manana'o Isaraelu e avea Ieova lo latou Atua mo latou tupu. A o aga'i mai le nuu mai Aikupito i le taimi na aveese mai ai e Mose, e le o fai mai le Afioga Paia a le Atua faapea o se Malo, o le nuu. A, o le nuu o le Atua. Taimi na aveese mai e Mose ia le nuu mai Aikupito, seia faasolosolo mai ina ua maea le taimi o Mose, ma maliu Mose i luga o le mauga o Nepo ina ua 120 tausaga o lona matua. Ona taitaiina mai ai lea e Kalepo ma Iosua le nuu, ona o i laua ia lea na o e asiasi ia le, pe na o e spy le nuu, foi mai, na foi mai la le, ia le tribe po o toeaiina e 12, pau lava ia o toeaiina e toalua na tusa o latali. Na o Kalepo mai le tribe o Iuta, ma Iosua mai le tribe o Peniamina, o laua la lea na fai mo laua le mea tau o Ierusalema. A, a o lea ua oo mai le nuu, a, ua oo mai i, ua oo mai, faataunuu mai e Iosua ia le faigamalaga i le nuu ua folafolaina. Ia, ua faapena le soifuaga o le nuu, a, ua alu ua faapulusalalau solo le nuu, a, ona totofi lea e foi e le Atua ia faamasino latou te faamasinoa le nuu. Ia na ua e malamalama le tala, a, pe 12 faamasino na tapena e le Atua na auauai mai e faamasinoina le nuu, a, Seia oo mai loa la i le tagata lea e igoa ia Samuelu. O Samuelu la, o le perofeta, ma i ai le talitonuga, o le faamasino mulimuli lea. A, mai tua i le feagaiga tuai. O Samuelu o le perofeta, e i ai le talitonuga, o ia foi o le faamasino mulimuli ia o Isaraelu. O ia la, o le taimi la o Samuelu, a, O le taimi tonu lava lea lea na tupu ai le mea, ua mananao le nuu i so latou tupu. Ia le alii. A. O le mea la e malie ai le mea lea ua tupu, e mananao le nuu i se tupu, ae tiga ai le tagata o le Atua pe le fiafia ai Samuelu. A. Ua iloa lelei e le perofeta po o Samuelu O le mea lea ua mananao ai le nuu, e foliga mai ua le fiafia le perofeta, ona o Ieova lo latou Atua, o le latou tupu lena. A, a o le mea lea ua vaavaai atu ai i i, pei e foliga mai, a o lea la a amata ona fau le Malo o Isaraelu, e i ai la le mea tau o le kupu. A, so o se Malo lava e tatau ona i ai sona tupu. Ae tilotilo le mea lea ua oo i ai, lea ua manao le tupu, o lona uiga, o le tupu e, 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 e na te run ina ia le Malo o Isaraelu i taimi lea. A, a, e vaavaai le upu faa-Peretania, a, o le kingdom, e lua upu na i ai, a, e pito i luma le king, a o le D-O-M tua. O le a le uiga o le, o le king dom, e lua upu, la e tuufaatasi, a, maua ai lea o le upu kingdom. A, o lona uiga, o le kingdom domain, a, po o le kingdom dominion, o lona uiga, o le kupu ma mea e pule ai le kupu. A, mea uma e own e le kupu by himself. A, o fanua, a, o mea uma. O mea uma e own e le kupu, leaga e i ai le mea malie lea e tupu i le tala lea. Matuai ka'u lelei mai e le Atua i le nuu foliga ma uiga ma amio ma mea a le tupu lea, o le a fai ia latou, ina ua latou tuulafoai Ieova lo latou tupu. Le tupu la lea e afio i le lagi, lea na taitaia mai o. A o lea la la ma faitau atu o fuaiupu ia e fitu, ona amata ai lea o le ma faasoa, ma taumafai foi lele e tau faamatalatala atu, a, ia mea lea e tutupu i i, ma le mafuaaga tonu ua ua alai ona mananao toeaiina ma le nuu e fai se mea o se ka'u o se kupu, tupu tagata. A, ua le toe mananao iā Ieova, a ua mananao e fai so latou a tupu tagata. Amen. Ke taitaia i latou e pei o nuu ia na ui mai ai, fai mai latou pei o nuu na e fai kupu o nuu na. A, Amen. Fia kupu lea na conquer mai e Isaraelu i latou omaiga? 31 kupu. A o Isaraelu, e leai so latou tupu tagata po o se tupu tamaloa po o se tupu fafine e tupu ia Ieova lo latou Atua. Amen. Ae i ai la le mea tele lea ua tupu i i le mataupu lea e muamua Samuelu le mataupu e 8, o le mea lea, lea ua ma aumai e ma te amata atu i i le i le i le chapter lea, ona o lea ma te tau fia tulitulia atu lava foi ia le mea tau o le kupu ma le Malo o Isaraelu. A, e i ai le manatu ma le talitonuga ma le laoai a le tupu, a, e link ai gai i le itu faaleagaga ma le Malo o le Atua, ia lea ua tatou pisa solo ai nei. A, lea tatou te talanoa ma, a, tatou iloa ai lea, e i ai le itu lea, o le, o le Malo, a, foi lea i le, i le tino, a o le ata atoa o le mea lea, lea na faaataata atu e le Atua, a, ia Isaraelu, le mea tau o le Malo. A, mea tau o le Malo, pei o i lea e faaataata atu ai e le Atua le mea tau o le Malo. O le Malo o le Malo paia. A, lea na amata, o lea na aumai Tulafono e Mose mai luga o le mauga Sinai e ave ia Mose. Fai mai le Atua, ia aoao ai le nuu, ina ia, ina ia paia i latou, ua aoao o Ieova lo latou Atua e paia. O le nuu lea e agai i ai ia Isaraelu, a, sa vaai lea ua oso mai i i le taimi o Samuelu, lea ua manao tupu. A, o le nuu lea e agai atu ai, o le nuu e tele o, o foi lea o atua faatagata, o maa, o laau, a, o le, o le mafuaaga tonu lena lea na aumai ai Tulafono e aoao ai le nuu, ina ia aua ne i o latou faia mea ia i totonu o le Tulafono e 10, leaga o mea na lea e fai e le nuu lea o Kanana. A, a o lea la o le a taumafai maua i le afiafi lenei e faitau atu ia, ia le fuaiupu ia amata ai le ma faasoa. Ia, fesoasoani mai le, le Agaga Paia o le Atua i lenei afiafi. A, ia, ia tatou, e le o ia maua se atoatoa. A, fesoasoani mai le Agaga Paia o le Atua foi lea ia faailoa mai ia ni mea, ia, mo i tatou i lenei afiafi. Ia ma le agaga faaaloalo, o le a ma faitau atu fuaiupu ia e 7. A, Pastor. Amen. O le a ta faitau fuaiupu ia e 7. A. Hallelujah. Ia, ia, Ua oo ina toeaina o Samuelu, ona tofia ai lea e ia o ona atalii e fai ma faamasino iā Isaraelu. O le igoa o lona atalii ulumatua o Ioelu, a o le igoa o le aupito ane i ai o Avia. Ua fai lāua ma faamasino i Beeresepa. A ua le savavali ona atalii i lona ala, ua lao ese ai le fia fai oloa, ua tali foi i meaalofa ma faapiopio i le faamasinoga. Ona faapotopoto ai lea o toeaiina uma lava o Isaraelu, ua latou o atu iā Samuelu i Rama. Ua latou fai mai foi ia te ia, Faauta, ua e toeaina oe, o ou atalii foi la te le savavali i lou ala. O lenei, ia e tofia se tupu mo i matou e faamasino ia te i matou pei o nuu uma. A ua leaga iā Samuelu le upu sa latou fai mai. Aumai se tupu ia te i matou e faamasino ia i matou. Ona tatalo ai lea o Samuelu iā Ieova. Ua fetalai mai Ieova iā Samuelu, Usiusitai ia i le upu a le nuu i mea uma latou te fai mai ai ia te oe, auā e le o oe ua latou lafoaina, a ua latou lafoaina o au i le fai aʻu ma tupu ia te i latou. 8 la pa. Pei o mea uma ua latou faia talu le aso ua ou aveina ae ai i latou nai Aikupito e oo i le aso nei, ua latou tuulafoai mai ia te au, ae auauna i Atua ese, e faapea foi ona latou faia nei ia te oe. Ia, o lea la, praise the Lord, Samoa ma le au Kerisiano i lenei afiafi. Ia lea ua e faalogo i i fuaiupu ia pei ona ma faitau atu. A, fai mai ua toeaina ia Samuelu. A o lea ua manao ia toeaiina ma le nuu i se tupu. Amen. E pei o nuu ia na ui mai ai, e fai o latou tupu. A, a o le tele ia o se aka o lea e i ai i totonu i i, ia mo tatou uma a. A, o lea ua toeaina le perofeta, ua matua. Amene. A, o le mea la lea pei ona vaavaai pei ona ma fai atu, a, lea ua iloa e le toeaina ua matua, nofo loa le toeaina ma totofi i lana fanau tama ia e toalua, o Ioelu ma Avia, e fai ma faamasino o Isaraelu. A e vaavaai la i ai, o le taimi lea, o la e tasi Isaraelu. A, o la e, e a foi lea, o la e united uma ia, ia, le 12 tribes of Israel. A, o la e tasi. A, a o le perofeta foi i le taimi lea, o Samuelu. A, tasi le, le perofeta lea sa vaaia atoa le nuu. A, a o le, o le, o le, o le manaia o le mea lea, ma se aoaoga tele lea i i le tala lea pei ona faitau ai. A, nofo loa lea o le toeaina ma totofi lana fanau e fai ma, e fai ma faamasino o Isaraelu. Isaraelu uma mea tau o le Isaraelu i lona 12 tribes, e 13 i le tribe o latou tuafine, a, e igoa ia Tina. Ae manatua tala a le Afioga Paia ma, ma le nuu o le Atua, e le faitaua tama teine. A, e faitau a na o tamatama. A o le tama teine ma le tupuga o tama teine e le faitauina e le nuu. A, o se tribe. A o le fanau o le toeaina e toa 13. Toa 13 le teine lea e igoa ia Tina. A, Tina lea na toso e Sekema. A, ia, ia a o agai atu ai i le nuu lea Folafolaiga po o Kanana Fou. A, O le mea la lea ua, ua tupu i i, o se matuaʻi malie o le mea lea ua tupu i i. O lea ua matua le toeaina, lea ua tago le toeaina, totofi lana fanau e fai ma faamasino. Ae tilotilo i le mea lea e tupu i i, e le nonofo faatasi ia, ia le toeaina ma le mea lea e i ai le aualii ia. A, o Rama, o i ina e nofo ai le toeaina. A, po o Samuelu. Manatua o Rama o le aaiga o le, o le tinā foi lea na faatonu e Herota ia fikafika e omai e, e fasioti ia, ia tama tane e lua tausaga agai i lalo, ona e mafua mai makoi foi na omai e sue le mea e le fanau ai Iesu. A, ia, ua te i Herota ia, lea fai mai le aualii ia, le au makoi lea na omai mai sa, mai matou te omai saili mea o fanau ai le tupu o tagata Iutai. Ae omai, ia lea ua keke ai le kupu lea. Ua fefe le kupu. A, a lea fai mai le aualii ia, matou omai e sue le mea o le fanau ai le tupu o tagata Iutai. A ofo lea o Herota ma, ma faavalea le aualii ia, ia o e saili ia maua, a, aua lea ua omai ia tagata o le nuu ma perofeta fesili ai, o fea mea, a, ae omai tagata perofeta fai mai, fai mai o Peteleema i Iutaia. A, o loa le i ai o le aumakoi, ma le upu lea Herota, A kou maua le mea la e fanau ai le tama, ona kou toe foi mai lea, ou te fia alu atu foi ou te ifo ia Samoa ma le au Kerisiano, gau e malamalama i le mea lea sa i le loto o Herota. Leaga o ia o le tupu. A lea ua omai le aualii fai mai e sue le mea o lea e fanau ai le tupu o tagata Iutaia. A o Iesu, o le Alo o le Atua. O ia o le kupu, o ia o le tupu o tupu. Lea ua fanau mai le tino. O upu ia e fai atu ai e Herota, O upu pepelo. Amen. E le o fia manao e alu e ifo. O la e fia manao e alu fasioti Iesu. A, ae te i ua atu ia, ia le aualii ia e toatolu. A, o atu loa maua Iesu, uma loa, ae faailoa loa i ai le miti i le po, ia kou ui lea se isi auala kou toe foi ai i le mea na kou omai ai. A, o le mea la lena lea na tiga ai Herota, na ala ai ona center ia ku fikafika, ia fasiokia uma tamaiti e lua tausaga agai i lalo. Aisea? Leaga na suesue Herota, A, po o le a le taimi na latou iloa ai le fetu, o le a le umi na omai ai i Ierusalema, a lea fai mai ia matoi, pe a ma le lua tausaga. Tusa la e tau makemake faapena a, le umi lea na omai ai. O le mafaufau o Herota, o lona uiga, o le matua o Iesu, somewhere between 2 to 1 years old. A, mea la lea ua send atu killing uma. Mea la lea tau o Rama, lea la lea na tagi ma susu ai Rasela, le mea lea tau o Rama, o i la lea sa nofo ai le tagata o le Atua. A, mea lea tau o Rama lea na o atu fikafika fasioki uma ma le fanau o Rasela. A le tala e le Afioga Paia a le Atua, fai mai ua leai se isi na te faaaogaina le fafine. Ua leai se isi. Ua uma mai tagata e faaaoga le fafine a o le mafai. Aisea? Ona o lana fanau ua toesea. A, o i la, lea la sa nofo ai le toeaina. A o le mea lea sa nonofo ai le aualii, o le mea tau o Peresepa, o i ina lea na toto ai e Aperaamu ia le lala laau i mea sa i ai le vaieli. A, a tilotilo la i ai, e fai si mamao o le mea lea sa nonofo ai le aualii ia, o Ioelu ma Avia, le fanau a le perofeta, o lea ua matua le toeaina, totofi le aualii ia nonofo i Peresepa e fai ma faamasino o Isaraelu atoa. Aleluia. Aisea? Leaga e le i ai se tupu. A. Amen. A o le faalavelave o le mea lea ua tupu i i, i le toalua lea, o le mea tonu lava lea pe a faifekau le tala na ala ai ona mafua ona mananao ia toeaina ma Isaraelu i se tupu, ona o le amio la i le toalua lea. Mataga ia o, a, e le o se faataitaiga lelei, a, i se fanau a se perofeta, a la faia se faamasinoga faapea i totonu o se nuu. A, a aumai i totonu o le nuu, tulou Samoa ma lau faafogafoga, afai e fai e se alii o se nuu, o se matuā faataitaiga leaga. Ua fai ai, ua fai e alo ma fanau a se alii o se nuu. Amen. Se faataitaiga leaga pe afai ae fai e se tulafale matua, se fanau o se tulafale matua ni faataitaiga leaga faapea i totonu o le nuu. Ae manatua o Isaraelu atoa, a, mai le 12 tribes, ae le i ai se mea tau o se tupu. A o i tonu lava lea na mafua ai pei na kiga toeaiina ma le nuu ona o amio la faapea. O se tala faataitai tulou Samoa ma le au kerisiano lenei afiafi, afai, tulou, afai o ni alo o se tagata o le Atua, a vaai atu le Ekalesia o la faia ni mea faapea, a, ia o ai a talitonu? A, e toe talitonu se isi i ai, a o alo ma fanau a auauna a le Atua, e le toe fia talitonu i ai se isi. A, e le toe fia sau se isi i se lotu. E le toe fia faia e se isi se sefuluai. E le toe fia lafo taulaga se isi. Aisea? Leaga o la e vaai atu e fia fai mea le aualii ia. Aleluia. Alo o se alii, alo o ni tulafale, alo o ni tagata o le Atua. A, vaai i le mea lea ua tupu i le tele o le faaletonu. A, mafua mai se a? Mafua mai la ona fanau a le tagata o le Atua. A, pe tolu ea pe fa mea ia i i a pastor. Se i toe faitau atu. A pastor. Ia. Ia pe mafai ona e faitaua mai pa pe na i ai pe a tolu ea pe fa mea ia na fai i i. A ua le savavali ona atalii i lona ala. Pasi. Ua lao ese ai i le fia fai oloa. Lua. Ua tali foi i mea alofa. Tolu. Ma faapiopio i le faamasinoga. Fa. Ua e vaai i mea ia ua fai e e fanau a le perofeta, a, o alo o le tagata o le Atua, a, o le mea lea, so o se mea e tupu, lea ua tatou vaai ma tatou faalogo i le tala i le afiafi lenei, e tupu foi la, e tupu foi i lo tatou taimi. A, e tupu foi i lo tatou taimi, ae faafetai le tala lea, lea ua ia faamatala mai le mea ma le mafuaaga tonu na mafua ai ona mananao toʻiʻiga ma Isaraelu uma i tribe ia e 12, e fai la le mea tau o le tupu. A, ona o amioga la ia fa, a le aualii, fai, fia fai oloa, fia fai mea. A, ua le savavali i ala o lo la tama, ua le savavali i ala o le perofeta. A, ua la o ese ai. Aisea le mea ua o ese ai? Ona o le fia fai mea. Ese le leaga o lenei mea o le fia fai mea, tulou lenei afiafi. A, o le a le isi mea matautia lea ua fai i i, mo le mea foi lele o le faamasino faapiopio na fai. A, o le avatu si au mea ae tago fai le faamasinoga sese. A, avatu sina mea i lau taga, avatu sina tupe, e fai foi i taimi nei. A, e mafai foi ona faatau ia oe e se isi tagata i se tupe. A, e mafai foi ona bribe oe e le isi tagata i se $100, $200, $1000. A, ea, e te tago ai e fai le mea sese. A, ae galo iā oe ma a'u ma i tatou uma, e le tele o le afaina, afaina i le nuu atoa. Pe a sese lau fuafuaga, pe a e le mulimuli i ala o lou tamā ma lou tinā, lea saga ia aumai ai le upu a le Atua e vaai ai Isaraelu uma. A, o le mafuaaga tonu lava lea, na ala ai ona mananao ia le ia le nuu e fai se mea tau o se kupu i le taimi muamua. O le taimi muamua lea, talu ona omai le nuu mai tua, lea ua mananao le nuu e fai so latou kupu. Aisea? Mafua mai la ona o le fanau a le perofeta. A, ae fa mea ia na lau atu e pastor. A, le a se aoaoga mo tatou? Pe afai o tatou o ni alo o se faafeagaiga se i tulou. Faafea pe afai o tatou o ni alo o se alii o se nuu? O le a se feau o lo o aumai i i le tala lea? Mo oe na e te maimoa mai ma maua pe afai o oe o se alo o se alii o se nuu. Lou amio piʻopiʻo, a, ua e le mulimuli i ala o lou tuaʻā, o ou mātua, o lou tamā ma lou tinā, lea sa faalogo uma ai Isaraelu uma. O le a le mea lea ua tupu i i? Pei lava e paʻū le pomu i i. A, mafua mai se a? Fai mai o le manaʻo mea, o le manaʻo i le oloa, manaʻo i le ʻoa ma le tamaoaiga o le tupe. Ua fai ai faamasinoga pepelo, a, koe vai le matautia o le mea lea ua tupu i i. Ia lea la, lea la ua oo mai loa toʻiga manao e fai i le tagata o le Atua, matou mananao se tupe. Aisea? Leaga o lau fanau. A, a o lea, tiga le tagata o le Atua. Na ua omai tagata Isaraelu uma, ua omai i le mea lea ka o Rama, lea e nofo ai perofeta, tau la i ai mea a le aualii ia e fai o i Peresepa, ma Isaraelu uma. A, aisea? Leaga o la ua fai la uma faamasino. A, lea ua matua le la tama, lea ua pasi atu le galuega faamasino. Ae avatu nai e le iloa fai. A, Ua avea le le tofiga faa-faamasino i le nuu o le Atua ma mea ua nofo ai ma gaoi mea a le nuu. A, ave faamalosi mea a le nuu. Ua ave mea a le nuu i se auala sese ma se auala piopio. A o lea e vaai uma i ai maka o toeaiina ma tribe ia e 12 o Isaraelu. Manao loa, matou manao se kupu. Aisea? Leaga e le faamaoni lau fanau. A, leaga e faamasino pepelo lau fanau. O upu ia. E le tusa la amio ma oe le tagata o le Atua. Amene. O se a se aoaoga mo tatou i lenei afiafi? Ia o lena, taatia atu i ou tafatafa. Nga e te faalogologo mai le afiafi lenei i le tala, nga ia oe lau Tusi Paia, tatou toe faitau atili. Fesoasoani mai le Agaga Paia ia ma toe faa A malamalama mai tatou le mea lea ua tupu. O le taimi muamua lea, o le mafuaaga lea na mafua ai ona manao Isaraelu i se mea tau o se kupu, kupu tagata. Ua le toe faalagolago i le lagi Isaraelu. Ua le toe fia manao i lo latou tupu le afio i le lagi. Aua lea fai mai lava le Atua i lalo ifo i ipu ia ma faitau atua. Ua le toe fia magagao Isaraelu e avea o ia mo latou tupu. Amen. A o ai lea ua ua manao i le tupu tagata? Atonu o lea la a ma faasolosolo atu i lalo, lea la matuai faamagino mai e le Atua le ituaiga tupu lea o le a aumai e feagai la ma Isaraelu. A, ia o isi fuaiupu le fitu lea na ma faitau atua, ese ma le manaia. A, e le, e le uma ona ou faamatala atu e au ia i ni au upu. A, koi le mea lea ua tupu. A, ia, fai mai la ua faapotopoto mai a Isaraelu a latou o atu iā Samuelu i Rama. Lea ua o le nuu i Rama. A manatua le aualii e nofo i fea, i le mea lea tau o Peresepa. A lea ua o uma le nuu ma toeaiina i o i le mea e i ai le, ia Samuelu, e logo la i ai le mea lea ua tupu. E ese ma le matagofie o le upu a le Atua. A, ia, e, ou te le fai atu a mea leaga. Leai, tele ia o aoaoga lea i mo tatou. O le tino o Keriso, o le au faatuatua, o le au kerisiano. E aoga mo tatou uma. E aoga mo tatou uma. E aoaoina ai tatou, tatou te learning mai ai se mea, a o tatou i ai i le malaga faaleagaga. A, mo tatou uma. A, o le aoga lena o le, o le, o le tala lea. Fai mai loa laia, fai mai, e, o le fuaiupu e, fai mai, ua latou fai mai foi ia te ia, Faauta, Ua latou fai mai foi ia te Faauta, Ua e toeaina oe, o ou atalii foi la te lē savavali i ou ala. O upu ia a toeaiina ia Samuelu. I fea? I i Rama i le mea lea ua toeaiina ai. A, Sam, o lau fanau e le savavali i ou ala. A, manaia o le feisiga o toeaiina o le nuu ma le tagata o le Atua. Leaga e le o iloa le tagata o le Atua, mea la e fai e lana fanau i o i Peresepa. A, la ua fao ma ave, a, i mea a le nuu. A, fai mai loa la i ai, i le isi foi, a, fai mai, Ua latou fai mai foi ia te Faauta, Ua e toeaina oe, o ou atalii foi, la te lē savavali i lou ala. O lenei, ia e tofia se tupu mo i matou, e faamasino ia te i matou, e pei o nuu uma. O nuu uma lea e siosio Isaraelu ma le mea lea na omai i o, e fai latou tupu, e pei o Farao. O lea sa nofo pologa i le 400 tausaga. A le omai ui mai i i nuu ia, e omai e fai o latou tupu. A, a lea ua oo mai i i le nuu folafolaina, i i Rama ma, a, o lea ua i i le nuu folafolaina, ae vaai atu le tagata, e le ami, e ese amio e fanau a le perofeta. Lea la ua omai, matou te fia mananao e fai so matou tupu e pei o nuu uma lava ia e siosio mai matou. Fai se matou tupu Samuelu faamolemole, ona o lau fanau, ua le tusa la amio ma ua aoaoga ma ala o le te taitaiga ai Isaraelu. A, ia o le taua lena mo tatou. Fai mai la le fuaiupu e leaga, a, e ono, a ua leaga ia Samuelu le upu sa latou fai mai ai, Aumai se tupu ia te i matou e faamasino ia te i matou. O le mea lea lea ua tupu. O le a le mea le, le mea le lack o le aualii, o le la faamasinoga mo le mea o le faamasino piupiu. A, e mimilo solo lea mea, mimilo solo lea mea ina ia maua ai le mea la e mananao ai. A, maua ai oloa ma mea faapena, maua ai le tamaoaiga. E le tonu ma sao le faamasinoga a le fanau a Samuelu. Fai vai, o le manao o le tupe, le kupu e, a o le a le mea a le kupu e fai? E faamasino. Ua ou vaai le, le, le tele o le aafiaga o le nuku. A, ona o le a? Ona o le faamasinoga la a le fanau a le perofeta, ua le tusa ma le amio a lo la tama o Samuelu. mo le mea o le fai o faamasinoga faapiopio solo, a, kamikami atu i, a, fai faamasino pepelo, a, mea pepelo ona o le manao o le oa ma le tamaoaiga ma mea uma a le nuu, a. Aumai loa laia i lalo, a, fai mai, Faauta ua e toeaina, a, fai mai, a ua leaga ia Samuelu, fuaiupu e 6, le upu sa latou fai mai ai, aumai se tupu ia te i matou e faamasino ia i matou, ona tatalo ai lea o Samuelu ia Ieova. Lea la ua tatalo le toeaina, a, lea ua o atu e avatu le manaoga e manao i se tupu, pei o nuu uma ia, Ae tiga ai le tagata o le Atua, o la e sao le toeaina. A, ia, a o le upu lea e tau mai, o lau fanau. A, Samuelu, o lau fanau. A, ua tele tele le le sao ma le faamasinoga ia e fai e lau fanau. Ae tiga ai le toeaina, tatalo loa ia i le tagata o le Atua i le Atua. Se i tatou vaavaai la, po o le a le tali a le Atua i le upu lea e fili. A, fai mai, ua fetalai mai Ieova iā Samuelu, Usiusitai ia i le upu a le nuu i mea uma latou te fai mai ai ia te oe, auā e le o oe ua latou lafoaina, a ua latou lafoaina o au, ia le fai au ma tupu. O ai le tupu o Isaraelu? O ai le tupu o le nuu? A, na omai mai o i Aikupito. O Ieova le Atua, o Ia o le Tupu o Isaraelu. O fea mea e i ai le Tupu o Isaraelu? E le i lalo nei. E le i Samoa, e le i Niu Sila, e le i Amerika, a. O fea e i ai le Tupu o Isaraelu? E afio le lagi. O le lagi e i ai le Tupu o Isaraelu. A, o le Atua Paia. A lea ua fai mai le Atua i, ia Samuelu, na ou tatalo, Samuelu, fai le mea la ua fai mai ai le nuu. A. Fai le mea la ua fai mai ai le nuu ia te oe. A, aisea? Leaga ua latou tuulafoai ia te au. O upu ia a le Atua, Ieova le Atua o Isaraelu. Ua latou tuulafoaina au, e le toe mananao ia te au e fai au mo latou tupu. Ua e vaai le tele o le aafiaga ma le mea lea ua tupu i i. A, ua ipu le fitu. A, usiusitai ia i le upu a le nuu i mea uma latou te fai mai ai ia te oe, auā e le o oe, Samuelu, e le o oe, e le o oe ua latou lafoaina. Wow! Perofeta, le tagata o le Atua, Samuelu, e le o oe lea ua tuulafoaina e le nuu ma tou iiga ia. O ai? O au, o Ieova lo latou Atua. Aisea? Leaga ua le toe fia fai tupu ia te au. Ua fia mananao le tupu foi lele tilotilo atu la e tu mai ma savali mai, tietie mai lana solofanua pe sau i lana kalioka. A, mafua mai sea? Mafua uma mai lava ona o le aualii ia o Ioelu ma Avia. A, o le matuai maka i tupe o tama ia. A, manao i le oa, fai faamasinoga sese, a, ua le pei o lo la tama, a, e le soo ia Samuelu, a, ua ese lava le mea le manao, leaga le mea malosi o le mo le oa, a, Samoa ma lau maimoa lenei afiafi, o le tupe malosi, e faaseseina ai lava tatou i le mea lea o le tupe. Pe e te kerisiano, kerisiano ma e lotu, ma e lotu a e faigaluega i ni mea e lote ai ni tupe, e iu lava na e falepuipui ai. A, aisea? Leaga ua e manao i ai. A, so o le taua foi lea mo tatou e galulue ma faigaluega i mea e uu ai mea o tupe, faitau ai mea o tupe. A, ia e amatamata i le $10, Oo i le afiafi uu le 20. A, ke faamasani loa i le mea na o lou alu ma uu se tupe. Aemaise lava mea tau tupe. Ia ma nisi foi mea. A, alu ma tagataga sikukalaiva. A, alu ma tagataga ia le fanu kofe a le, a, a le faifaigaluega. So se ituaiga mea. A, o le aoaoga na mo tatou, pei o le ata o le mea lea e fai e le aualii ia. A o ai? O le fanau a le, tulou. O le fanau a le faifeau, o le fanau a le perofeta. A, o lea ua tau atu ai, ae tiga, sao lava le alu a le perofeta i le Atua. Ona mafua le mea lea. Ae tali mai le Atua, Samuelu, fai le mea na fai atu ai le nuu. A, e le o oe, e le o oe le mafuaaga. A, O lea ua latou tuulafoaiina au. Aisea? Leaga ua le toe fia fai tupu ia te au. Fia fai tupu foi lele tagata. A o se upu i lo latou tupu lea fia o le lagi ua le manao i Isaraelu. A, ia viia le Atua i lenei afiafi. A, fuaiupu la e 8. A ua latou lafoaiina o au ia le fai au ma tupu ia te i latou. Ua le fia fai tupu ia Isaraelu, po o le 12 tribes o Isaraelu, e fai Ieova le Atua, lo latou, Ieova lo latou Atua, ma o latou tupu. Lea fai mai, ua lakou lafoai, pei o mea uma ua latou faia talu le aso ua ou aveina ae ai i latou nai Aikupito e oo i le aso nei, ua latou tuulafoai mai ia te au, ae auauna i Atua ese. O le a le mea lea ua tau mai e le Atua i ia Samuelu? A, ua latou lafoai au, ua le toe fia fai Atua ia te au. A o le a le mea lea ua tupu i le nuu? O lea ua atua i Atua, Atua ese. Ua atua i faatagata, ua atua i laau, a, ma mea i faatagata ma mea faapena ae ifo i ai. Lea ua latou lafoai Ieova lo latou Atua. A, ta mai loa laia, ae auauna i Atua ese, e faapea foi ona latou faia nei ia te oe. O le mea lea, lea ua tau sao mai, e faapea foi ona latou faia ia te oe. Lea ua uma ona fai mai le Atua, ua fai atu ia ia, a o le mea lea ua tau mai e le Atua i, o lea la o le a fai ia oe Samuelu, lea o le a fai e le aualii ia oe, lea o le a fai e le nuu ia oe, le latou mea lea ua fai mai ia te oe. O le a? O le lafoai Ieova lo latou Atua. E lafoai foi la oe e le aualii. A, manaia tele le vaega lea le fuaiupu lea e 8. A, pei o mea uma ua latou faia talu, ia, o lena, a, i le aso nei ua latou lafoa, tuulafoai mai ia te au, ae auauna i Atua ese, e faapea foi ona latou faia nei ia te oe. O le 9, o lenei, usiusitai ia i a latou upu tau lava ina e matuā tautino ia te i latou, ma faasino atu ia te i latou le amioga a le tupu e pule ia te i latou. Lea la ua matuai tau sao mai ia Ieova lo latou Atua, amio a le tupu lea. Lea ua, lea ua sauni le Atua o le a aumai le tupu. A, lea ua, ua faailoa mai i le perofeta. A, lea ua tau mai la i le perofeta, ae matua lea e le i maua se tupu. O lea e le i suea, a lea ua muamua tau mai amioga a le tupu. A, ma, ma tu ma aga a le tupu ma mea a le tupu lea la fai. I le taimi lea muamua, o lea e faatali la, lea e le i oo i le taimi e maua ai le tupu. A lea ua muamua logo mai e Ieova le Atua ia Samuelu, ia amioga o tu ma aga a le tupu lea, lea la a aumai e mo latou. A, manaia tele le, a, le faataatiaga mai e le Atua o mea ia i le perofeta. A, a o lona mafuaaga, mafua mai e le aualii la i o i mea, i Peresepa. A, o le mea lea ua ala ai na, na, na tupu le mea lea. A, ia, fai mai loa laia, O lenei, o lenei usiusitai ia i a latou upu tau lava ina e matuā tautino ia te i latou, ma faasino atu ia te i latou le amioga a le tupu e pule. O le a le amioga a le tupu lea? E pule. E pule iā ai? E pule ia te i latou. E pule i tagata, e pule i manu, e pule i fanua, e pule i kovine, e pule i sefuluai, e pule i mea uma. Mea uma lea e fai e Isaraelu i le taimi lea, e pule ai le tupu lea ua tapena le Atua e aumai, leaga lea ua mananao ai ia le nuu. A, a lea ua tau mai e e le Atua ia Samuelu ia amioga ma mea ma le olaga o le tupu lea, ma ana mea lea la fai, lea la fai ia latou, lea la fai le nuu. A, aisea? Ona ua latou tuulafoai ia lo latou tupu le afio i le lagi. Ia Pastor, Lea ua ta oo i le vaega lea. A, lea ua faamalaulau mai ia, ia amioga ma, a, ma le lifestyle o le kupu lea. O lea e le i maua se kupu. Ese foi lea faiga mea o le, o le le asainiga mai se kupu, a o lea ua tau mai ia amioga a le kupu. Ae manaia, se iloa ai Ae o le, o le, o le consequences lea o le latou tuulafoai i lo latou tupu, o Ieova, Aleluia. le Atua Silisili Ese. A, lea la ua fai mai loa le Atua ia Samuelu, Samuelu, fai atu la ia Isaraelu, ok, o amioga la ia le tou tupu lea ua tou mananao ai. Sorry. Ae mafua mai ai le aualii ia o Ioelu ma Avia, a. E mafua mai le fanau o le perofeta. Ese le manaia foi nai ia mea e maua mai i le faitauga o le o le mataupu lea a. Ona e e pei e foliga mai o lea ua ua atuatuvale le nuu ma omai i le perofeta ma sasaa mai le latou le fiafia ma aumai le latou faasea i le perofeta a. Ona o le fanau a le perofeta. Mea la lea e le iloa e tamaiti. Sao a. E fai e tamaiti ae. Tauvalea ai matua. Tauvalea atu ai ma matua. Amen. Tauvalea atu ai afai o se faifeau, tulou, a. Tauvalea atu ai ae sili ona tauvalea le Atua, a. Amen. Ae mafua mai le aualii mo le fia fai mea, a. Ma mea lea o le faamasino pepelo. Ia. A. O le le tonu o le faamasinoga, a. Ma o la ala e le pei o ala o le la tama. E le soo le toeaina alii le. Sao soo. E pe soo le lakiga pe a. O le, o le, o le, o le ala ua tatalo atu le perofeta i le Atua, ae fai mai le tala a le Atua, Samuel, fai le mea na ua mananao ai le nuu. Wow. Leaga e le o oe la ua, ua latou le tuulafoai ia te oe, a ua latou tuulafoai mai ia te au. Praise the Lord. Yes. O fea ni mea O le fai le Atua o Ieova o Isaraelu mo latou tupu. A lea ua oo mai tagi ia Samuele manao e sui se latou tupu. Ona o le le tonu o le faamasinoga a le aualii. Amen. Tautia tele le mea. Lea la ua fai mai loa le Atua, okay, Sam, fai atu la i le aualii ia. O le kupu le manao. Ko le kupu po. O le kupu faalelalolagi. A. O amioga la ia a le kupu. Wow. Ia kou utagia. Ia outou iloa lelei amioga a le kupu lea la. A usiusikai i le kupu lea. Ia kou usikai. Leaga e le o, e le o Samuelu po o le Atua, lea ua filifilia le kupu lea ma o outou lea ua outou mananao ai. Ia. Manaia tele le mea lea ua... Manaia tele le vaega lea ua aumai e le Atua. A. Mea, tautino ia te i latou ma faasino ia te i latou le amioga a le Tupu e pule ia i latou. Tasi ngā upu tele na i ngā. O le a? O le pule. A foi la le mea malie na lea ua faitau atu ai. O le li'a mai E own e le mea o le kupu mea uma Isaraelu. Mea ngā lea le a maua le kupu lea. See? O le, o le, o le isi mea maofa i lau vaavaai i le faitauga mai o fuaiupu ia i luga, ai ua galo i le nuu o le Atua le aumaiga e le Atua o lakou mai Aikupito. Ai ua, ai ua, ua galo i le, i le, i le fanauga a Isaraelu po o le nuu o le Atua e le i tuulafoai lakou e le Atua. E ui i le ogaoga ma le matautia o le mea na faasavavali mai ai ma faaui mai ai, ae le i faapea na tuulafoai e Ieova le Atua. A, a lea ua oo mai i ai, aumai tagi i si toeaina. A, o se aoaoga mo tatou. Praise the Lord. Viia le Atua. Moni. Ua avea le faaletonu o tamaiti ia ma mea ua aafia atu ai fua ma nai matua. Ia, ia. Ia, ma magagao ai loa e sui se latou Ia, ae la e okay le latou kupu la i ai, a. Ia. Tusa lea ua magao i le Pastor, lea ua ua magao Isaraelu i le tupu tagata e iloa i latou upu, pei o nuu ia. A, e manatua le taimi na omai e 31 kupu na conquer e, e Isaraelu. Amene. Uma lelei tupuga e tolu tasi na faaumatia e le nuu o le Atua. A, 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 a tilotilo tai pei o le mea lea e te talanoa ai, le, le mafuaaga, a, le mafuaaga na ala ai ona manao le nuu i se, i se tupu tagata. O le mea na fua mai ai. Ioe. O le isi mea malie lea i i, Pastor, manatua na o atu toeaiina fai i le perofeta, ae fai mai na, na ita le perofeta. A ou nofo la ma ou mafaufau foi lea. A ou nofo ma ou mafaufau, leaga lea na tau e le nuu i le toeaina, amio lana fanau. Ia au la, e, e, o lea pei e, ou te nofo ma ou mafaufau, po o ai lea e ita i ai le perofeta, po o ai lea e ita i ai Samuelu. Po o lana fanau. Po o lana fanau. Po o toeaiina. Po o le nuu. A, tasi lena mea pei se mystery lea i i. A, ua ita le toeaina, e, e le o fai mai le Afioga Paia a le Atua a mea na ita, a, na ita i toeaiina pe ita i lana fanau. Leaga o le tala lea lea na o atu ma toeaiina, o lau fanau, a, e fai. Ua le savavali i ou au. Ia, e le pei o lau amio ia lau alii la. O Ioelu ma. Ia, e so. E so, pe so le aiga o. Ia, ia. E pe so o le lakiga, mea faapena. Ia. Kau te le o iloa. A, a pau lava le mea manaia foi le pastor, ina ua kiga le perofeta. Sao le auala, a. Na alu sao lava i le Atua. Ia. A, e aumai ai le tali. A o, a o le, o le upu na faapea mai ua tiga ia, ia Samuelu, tatou te le o iloa, po o le mea o ita i toeaiina, ina ua o atu e manao se tupu, po o le mea o la e ita i lana fanau ona o la mea la e fai. A, pei o le mea lena e le, e pei o se mystery foi lele i mea ia e lua. A, ae pei ou te talitonu, pei o lea na ita le toeaina i mea uma ia e lua. E ita i lana fanau, a, le fia fai oloa ma le fia fai mea, toe ita i toeaiina, lea ua oo atu toeaiina tau atu o lau fanau e a ma a ma a. A, a o le manaia o le move a le toeaina, na alu sao lava le toeaina i le Atua. A, ia na la aumai sao lava le tali. E le i toe foi ia, e le i toe foi le perofeta i lana fanau, sorry. Ia. O le a le mea lea ua omai ai toeaiina? A foi la, pe feau ka mai. Ia e iloa tauvalea alii, a. A foi la lena, a. Manaia tala. E moni ma faamaoni, tusa o mea e lua lea na, lea na kiga ai le perofeta ma tatalo i le Atua. Leaga o le, o le, o le, o le, o le amataga maiga o le complain a toeaiina. Lea na faasau ai, ua le savavali lava. Ua magagao i oloa. Ua le tonu le latou faamasinoga. E fa O le mea lea, ia, o le mea la lea, ma si ma si matou kupu. Ma si matou kupu ma. Aumai se matou kupu e faamasino ia te i matou. A, lona uiga la, o lea lava e tau mai e lua lava mea ia na kiga ai, toe kiga ai lana fanau, toe kiga ai le alii. Pei o le mea lena e malie ai le tala pe a tilotilo i ai. Aua o le taimi lava lea na omai toeaiina tau le ia Samuelu le mea a lana fanau lea na lea fai mai na kiga tatalo loa a. Pe a tilotilo foi i ai faapea, ua le iloa la po o ai e tonu lava le tagata lea e kiga ai Samuelu. Po o kiga i toeaiina, po o kiga i lana fanau i le la mea la e fai o i Peresepa. A, aua o lea ua omai i Rama, tau i le toeaina le mea lea ua le fiafia ai. A, ia e sao moni ma faamaoni. A, ou te lalona, na tiga le toeaina e le gata o lana fanau, ia a o toeaiina. A, o le mea muamua, o la e iloa e a foi e Samuelu, o ia o le perofeta a le Atua, o ia o le ave feau a le Atua mo le nuu. Amene. A, ia include ai ma lana fanau. A, o le manaia lea o le tala foi Pastor, e le i alu la le toeaina sue se faipele. Ia. A, Ioe. Po o se isi lava E le i alu tagata. foi ia tagi i se isi. Ia. Na alu, na alu sao lava ia Ieova lona Atua. Pe le i toe foi foi a toe mulimuli se isi o toeaiina ia. Ia. Fai nisi suesuega tala, oi, e moi a. O ai na tou iloa ai ngā tala e faapena lau fanau? Aua e faapena le soifuaga Pe nei. toe foi i lana fanau. Ia, aua e o atu loa tagata tau atu se o lou atalii o lau fanau ese le a ma le a ma le a. Aleluia. A. Ia e taumafai lava lea tatou se i tulou, e sue le au o le paipa. Aua o le tele lava na o mea lea e tupu i Vaitimi nei. E tau atu loa e le isi tagata, se o lau fanau e a ma a ma a ma a, a. E a ma a ma a lau fanau e le, e le pei o oe. Ia. A. A e vaai le manaia o le move a le toeaina, e le i toe alu lava le toeaina i se isi. Aleluia. Na alu sao lava le toeaina i le Tupu o Tupu ma le Atua, Ieova le Atua o Isaraelu. Ia. Ua e vaai la i le malamalama o le tali na ua aumai. A, e le o oe, Samuelu e le o oe. A, a o au le ua, le ua latou tuulafoai au. Ia. A, ina ia le fai au ma mo latou tupu. Lea e matuai manino mai la i i, o Ieova le Atua, o le tupu lena o Isaraelu. Lea na aumaia lea, na aumaia le nuu e le aumai se Malo. A, o le nuu lea na aumai mai o e le aumai se mea tau o se Malo. O lea, a tau tilotilo i le chapter lea, lea la faatoa amata ona pei e foliga mai lea la a build up le mea tau o le Malo. A, Amene. E fua la i le tupu. Ia. Aua e maua loa le tupu, ia maua foi le Malo. E tatau ona rule e le tupu le Malo, e tatau ona own e le tupu mea uma. Aua e manaia ia fuaiupu ia la ta oo i ai. Ia. O lea e faamatalatala uma e mai lava mea lea o le a koleki e le tupu. Ia. E oo i a latou fanau. A foi pei o le, o le, o le, o le, o le consequences lea o le, o le kali atu o le Atua ia Samuele. Ok Sam, fai atu la ia Isaraelu, ok, lea la avatu le latou tupu, ia o amioga la ia le tupu, e pule foi ia outou. Ah. Ua matautia. Manaia ia. Leaga o le mea na mananao ai. Ia. O mai e enjoy kou kupu lea la mai. Ah. La e oka. Your king's on the line. Ia, o fea lau ka o i bas. O le 11. Ua fai atu, o lenei le amioga a le Tupu o le a pule ia te outou. Amen. O outou atalii e avea i latou e ia e fai mona i ona kariota, Glory. e fai foi mana au e tietie i solofanua, latou te taufetuli foi i luma o ona kariota. E tofi foi e ia ia te i latou e pule i au e tai 1000, ma pule i au e tai 50, ma ia suatia lona fanua, ma selesele i lana seleselega saito, latou te gaosi foi ana upega o le taua, ma mea e teu ai ona kariota. Ia, lea la, kama la ia. Lea ua muamua mai vaega lea. Ioe, o kama. A. Sole ka fefe e sole. Se vaai la i ai le mea lea e le o iloa e le nuu. A. E le o, e le o, a lea ua tau sao mai lava e le Atua. E ave e le kupu, ia, o kou atalii. O mea ia fanau kama a le aualii ia la fai. A, muamua fai mai, e ave latou e ia e fai mona i kariota, a, e fai mona i ona kariota. A, mea muamua na, e fai foi mana au e tietie i solofanua. Vaai, e fai e au kaua. A, fikafika e kau uiga kaua a le kupu. A, lea fai mai e fai isi ma, a, e tietie karioka isi, ae fai sofanua isi. A, o isi lea fai mai latou te taufetuli foi i luma o ona kariota. Sole. Pe o ka vaai, mea nga lea fai mea a le kemi e a pastor. E ka vaai pelesitene foi e. O la e alu taavale o luli foi lele, a la e tamoa e paisikolaki. E le o se mea fou nga mea. A, a le tau mai i. A, lona uiga e alu le karioka a le kupu, a, si kala fakaikai faapea o oe o le kupu, a, e le ke alifo e lau karioka. Ia, a lau ke moemoe aku i o kafakafa o nga le, e a, protect oe. A, From the enemy. A, a ua ai aku loa le mea o ke oki e le filia o sola loa ae maua. A ua ai aku loa le mea o ke oki e faapea ia tupu, ia, ready to die. Latou te taufetuli foi i luma o ona kariota, vai e. A. Matautia le mea lea ua Lea ua aumai e le Atua i le kupu mo Isaraelu. Ia. Leaga e le o se manaoga o le, o le Atua. Ia. Ah, ok, Sam, fai atu i lou nuu. Afai ua latou mananao ai, o le mea la, o amioga la ia a le tupu. Ia, lea ua lau mai. Ah. E fai latou ma, ia, ma e i tietie i Seufanua, Faimona Iona Kariota, ia, latou te taufetuli foi i luma o ona Kariota. Sorry. Pe se aukau mea le la. Pe o mea a manu lea na fai e Motekai a. Pe tau faapena. A. Koe lele la la kupu i le karioka. Ia lele ka momoe ifo i a pe koofia i koofia i. Ia vai ka momoe faatasi ma sofa. A le soo mea i lalo. 12. Ia. E tofi foi e ia ia te i latou e pule i au e toatoa-afe, ma pule i au e taitoa-50, ma ia suatia lona fanua, ma selesele i lana selesele gasaitu. Latou te gaosi foi ana upega o le taua, ma mea e teu ai ona kariota. Oi auoi. Sole. O le malie o le vaega lea, Pastor, a, fai mai e kaikoafia, e kaikoa, kaikoa afe, a, e pule i, i, i au foi, vaega au foi lea, a, faapea e afe lau vaega lea, ia faapea atu i, a, si ka fakaikai faapea, ia, Mike, o lau toa afe lea e te vaaia, a, ia faapea mai ia, o le afe, ia, o au, a, faapea malo, ia, lau afe lea e vaai. Ua le mea e fai e le tupu. O le a le ata o le mea lea, Pastor? O le a? O le pule. Ia. Leaga lea muamua tau o le pule. E pule ia te outou. Ia. Se vai ua oo i fanau. Ua pule i kama, i kama. A, ua pule i tagata uma. Mea uma e pule ai le tupu. Tai pei o le uiga o le upu lea na ta fai atu foi o le kingdom's domain. Ia. A, ua, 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 ua pule uma e le tupu mea uma. O le tupu malaga domain. Ia. A, Ia. o ai e ona le domain lea, o ai e pule ai? O le tupu. O le tupu. Na o le Ia la. tupu. A lea. Sam, fai atu la ia Isaraelu, afai ua latou mananao i se tupu, ia o amioga ia a le tupu. A lea e le i maua. Ia. A, le muamua tau mai amioga a le tupu. A lea e le i iloa po o ai le tupu. Manaia, e se e manaia foi ia le tala. Manaia sole. Aua ana faapea foi le isi tala tai, a faapea e tau mai a ka nofo nofo mafaufau faapea, a. Aua o le mea moni, a o la e fau ai saunoa, a faapea la o o po o le ai o Mageli, a, ana faapea la oi lele o tau mai, ia o le atinuu lea la fai, o uiga faapea mea kaka. Leai Sam, koe, koe fai atu lea tua e sui. O le ai tupe ia na taitai. Ma ke le mananao ia, a, faakaitaiga. Ia. Ia, o le mea lea ua fai e le Atua i i. Ok Sam, fai atu lea Isaraelu, afai ua latou mananao i se tupu, ok, o amio, tusa loa muamua tau mai amioga i le tupu ae le tau mai a le tupu. Ia, a. A lea le iloa pe a. O lea e faamuamua mai le o le taitaiau o le taitoa afe, a. Se kalo ka tai loa faapea o nei, a. Ia faapea, ia o Mike la le taitai o le taitoa afe, a. Ia ae iloa e tagata oe, a. E faapea, ai. E leaga ia o le amio lea. O le pala-aai ia. E muamua, e muamua pepe ma le faiga. E tietie uma ia taitai au sofanua pau. Pa ko la e eli aku la la kia ila ko sofanua. Ia, o isi mea a, pule i au e toatoa 50, ma ia suatia lona fanua. So la mea le wai. Tole. Ka ilo foi e i le i le faakoaina o le o le fanua ka. O le mea la le kupu i a. Lona uiga e matuai tafusi lava ulo Ia. o koeʻiga ma Ia, ia, ma talavou. Ma talavou. Ah, kama, o leaga o kama. O kama lea ua muamua mai. Ia, o kama lea e tautala ai le pa lea. Se vaai, tagata uma e o, e oo i alo ma fanau ua le toe pule se isi i sona atalii po o sona, a, po o sona afafine. Ia, lea la pule ai le tupu. Na ua mananao se tupu. Fai mai a tau suakia alii o le fanua alii lona uiga e fiu e lafauao a. Lona uiga e le se mea fou le mea lea o le mea lea e fai tatou i Samoa o le e faa, le faakoaga o se fanua foi lele a. Le fai la lea o tagata faigaluega. Ia. A, o se tagata foi lele maumea aua leaga ka vaai lava na tupu i Samoa. Se tagata foi lele maumea i Samoa i aso ia, e fai ana tagata faigaluega. A, ia o le mea la lea e fai i le aso atoa. Suakia fanua. A, lafo vao, a. Tusa o le ata sao o le mea le lafi ma pologa, a. Ae, leaga o lea fai mai e pule, e pule ia outou. So o se ituaiga mea e manao le tupu e fai, fai. A, ia se i vaai la. O le isi mea fai mai e a? Ma selesele i lana seleselega saito. Ia vaai le. Latou te gaosi foi ana upega o le taua, ma mea e teu ai ona kariota. Ia se i vaai e. O latou e o e, a, a faapea o lea ua matua le fai, pe matua le talo. A, o latou mea ia e fai. Tusa o lea ua faigaluega uma i lalo o le pule a le tupu. A, le au lafo vao, le au kokia pula, a, o le au foi lele o e ta le togafai lea ua matua. A, mai le koko pe a pula le koko. Ioe, mea uma. Koli mai le esi. Ioe, mea uma faapau lopa. Sorry. Matautia le mea lea apa. Sorry, ma selesele i lana seleselega saito, sorry. O le matua pologa. Matua afio e kāufaia. Latou te gaosi foi ana upega o le taua. Se vaai. Ma mea e teu ai ona kariota, sorry. Vaai. Mea la ia a tama e fai, ah. Susugu mai lava le ua mea i le po ma sasa le maka o le pelu se i tulou. Le a se ua ua oe le sa e galue i le i le fale le gaosi ai mea mea ia mo mea o meakau. Ke iloa oe le ke silafia le mamafa o le a. Ae mamafa sole, ia le mafai ona e siia se mea. A. E i ai masini foi na e i ai le le mea o le sila. Ia. Foi le e fai lava le remote foi lele e sau ke aumai e ke aumai lava foi le remote e sau lea o le mea sila atu le a. Ia. E le mafai ona siia e se isi. Aua e alu ai le ua mea ma ave a. Faiga o mea tau. A. Ia ma le faiga o mea e keu ai ka le oka a le kupu. O lea la ua uma galuega a tama, se i tatou vaavaai la i galuega a keiki. Po o a mea a keiki Ioe, aua o lea la a faasolosolo ane uma le mataupu. A. O, o, O outou afafine foi, 13. Ia. E ave ai latou e ia e fai mea manogi, e fai umu, ma fai areto, o outou fanua foi, ma outou tovine, ma outou toolive, e sili ona lelei, e ave e ia ma foai atu i ana auauna. Ia se vaai laia. Ave uma e le tupu mea uma. A. Ou te le iloa la po o le a le mafaufau o toeaiina ma ou faamatala atu ai pei o le feka mea ia. A, pe. Pe na faigofie na latou talia. Ia, pe sa i ai se manatu foi lele o toeaiina, ai, a, fai ia ia Samuele o toe tatala lea. A. Ia, pe faamatala atu e se toeaina o Sam i le aualii, i koe i le aualii e no mai kau a se toeaina se latou tupu. Ia pe faamatala faapea mai le isi toeaina i le isi toeaina. A. A, sorry. E le aoga alii, e le tatau la ona faia se tatou tupu. A foi la. Ia e faigata loa tali mai le Atua e tusa ma le latou manaoga. Ia, o lea ua tali le Atua. Ae a faalogo la i ai, sa tatau ona faalogo, faalogo se isi faapea, ae. Tuu ia la tupu. Ae po o le faamatala ko se toeaina o Sam. Ae faapea mai le isi toeaina mai sole. Ka tele sia afu le aso atoa. A foi lea. A lea fai mai ave fanua. Ma kolive, lona uiga a faapea o ni togafai, a, po o ni maumaga, e ave uma lava i le tupu, i lana pule. Leaga o lea ua sau le kupu, sau le kupu i lana pule. Ioe. Kingdom. Ia. O le tupu e pule i lana domain. A. Amen. Leai se isi. He owns everything. Leaga ua, ua latou lafoai. Latou lafoai lo latou kupu. Le kupu. A. Ia. A ma, e se manaia o le mea, sorry. Fe, fe, se mea e, e, e muamua aumai amioga a le kupu ae mulimuli aumai le kupu. Ia, foi la lea. Mea la lea e maua i le manao sese. Ia, ia. Kalukalu ai lava la le aualii ia na, na faamasino i le. Fanau a le, a, a le perofeta, a. Ia ae soia ia o lea ua aumai le, lea ua aumai le order. Lea ua aumai le order a le Atua, ok, Sam, pe a ku le nuu. Ia, o mea ia a kama e fai. Ia, o mea ia a O mea ia a King e fai totonu. Pe vai fai umu faapapa e po o le a ea, a. Afai la e o uma i o se tala faataitai. A faapea la o au e toafa lau fanau, oi leai, six. Nei kau sa'o le numera o lau fanau. Ia faapea toafitu, a, aua e. E toafitu ia nei o au. Ae fia oe? Ko ono. Te atatu. Ia. Ok. Ia, a faapea la toafitu. E tusa la ma le mea lea e fai mai ai le tusi. A faapea la e malama ai loa le taeao o uma tama. E o e fai mea ia. A, toe o atu ai ma Keni, e fai mea ia umu faapapa ma mea ia. A o le fesili, faafefea la le aiga? A, le toeaina ma le loomatua. Ia a lea tatou te aoao fuaga le fai muamua mea ai maua. Le iloa pe faamatala ko se ko Sam i le ua i le i le nuu a. A faapea mea ise ua a o ke le fia kama o ke fia teine. O le matua matautia o le kupu lea ua a uiga o le kupu lea ua faamatalatala mai e le Atua. A, a le uiga o lau tala foga le pastor, Pe foliga mai, e le i nofo le i toeaiina ma le nuu pe toe mafaufau pe pe latou te take ina le le ituaiga kupu lea ua fai mai e le Atua pe leai. A. Aua ou te iloga e sa i ai se avanoa foi lea e fai atu, a, ia, ia Sam, se malie ia oe Perofeta, a. Ia miki koe le latou tasi ia tatala. Se i koe apili atu le. Ea, a. Sam e le fai atu koe apili atu le matou case. Ia, ia. Pei ua sui e mafaufau ngai lo matua. E le fia fai umu whapapa. O le matuaʻi. A uiga o fana uma e alu uma e faifeau ai. Lona uiga, fa ko le manaia o le mea, lona uiga e muliaʻi le faiumu a tatou a lea o fafine na faiumu i aso ia. Ioe. A le manino Ua ua lea ua sui nei i generation nei. O outou a fafine foi, e ave ai latou e ia e fai mea manogi, e fai umu ma fai areto. Ia vaai lea. O outou fanua foi, ma outou tovini, ma outou toolive e sili ona lelei, E ave. E ave e ia, sole. Ua vaai ai. Ua ese le, ese le pule le sau le kupu lea, a. O le matua matautia o le mea lea faamatala. Ma fuaʻi atu i ana auauna. Mai le 15, O a outou fua ma outou tovini, e ave mea e sefuluaʻi, ma fuaʻi atu i ana auauna sili ma ana auauna. Ke iloa le mea leaga le i Pastor, o le ave le kupu o mea na, na avatu lea tulou, sa tau na avatu ai e ia ma lana fanau. A o ai na e ave i e le kupu mea na? O na e ave i ana friends. A, o na e ave i ana uo. O le fesili ia faafefea le nuu? A, faafefea tagata ia na aumai ai mea ia lea se i avatu la tago keu pe a? Faapea o mea ia a le tupu e a ma a ma a, a lea e avatu e le nuu e tago foai i ana i ana uo. A. Hallelujah. A lea la ua apia mai i i ma le upu lea o le sefulu aʻa. A. Amen. E oo i sefulu aʻa ia ave ave i fea? E i ai foi tagata na e foai i sefulu aʻa. Se vaai ai. A. Amen. O le faaletonuga na o le tala lea pe a nofo foi ma mafaufau. A. O lea ua tau muamua mai ia le le amioga a le kupu, a, ma mea ia o le a fai e le kupu, ia ma mea ia o le a own e le kupu. Mea uma lava e pule ai le kupu. A, e o i fanua, aisea? Leaga o le dominion o le kupu, e pule ai na o le kupu. E leai ma se mea e faapea e alu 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 atu se isi faapea, King, koe mai ka ua ka eka nga le a se i fai lau tolive pe fai lau kogafa. E uiga e fai atu loa ka loa le kupu. A. Amene. E fai atu ua ua sau le ako ua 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 kae atu loa le ulu i le kupu. A. Aisea? Leaga ngai fai fikafika le kupu. Yeah. A, le gata o fai ona fikafika, ae fai ana bodyguard. Ia. A, a vei na e tamomoe i luga. E matuai malupuipuia ai le tupu. Pe a ta tilotilo i mea na. Aleluia. A, le e leoleoa le tupu. A, e manaia tele sole le tala lea sole pastor. A, Manaia sole. Pe a tatou fua i le taimi lenei. Ia. Ma le amataga o le mea tau o le manao o Isaraelu i se tupu. A, mafua mai la le fanau a le perofeta. A, ia lea la ua tau mai, e se tatou faatalitali pea pe, pe maua afea le tupu. A, Ia. Fea le fuaiupu fia na ua i? 16. Ia. O a outou auauna tane ma a outou auauna fafine, Ma o outou taulelea aulelei, atoa foi ma o outou asini, e ave e ia e fai a'i lana galuega. Ia se vaai lea i ai. O a? O auauna, a, e oo i, o auauna tane, a, po o kama, auauna kama, a, fai mai, ma outou auauna fafine. Fafine. E oo i auauna tagata, a, o le, o a, o atalii, o afafine, o au auauna tane, o au auauna fafine, vai, ua ave uma lava i le tupu. Ua pule ai le tupu. A. Ua le iloa la pe faafefea ona fai aiga ma, a, le matautia tele o le mea lea o le manao o le tupu. A. Ia, o le fai mai a. O outou taulelea aulelei, atoa foi ma outou asini, e ave e ia e fai a'i lana galuega. Sole, e oo i, a, oo i atalii aulelei o tagata, a, e ave e le tupu, a, ia o asini, vaai, pe la ave la asini ae o le a le mea la la'u ai? Matautia amioga a le tupu. O le matua matautia. O le, o le manaia o le mea lea sa e taua, o le tupu lea ua, lea ua assign e le Atua mo Isaraelu, la e sau ma le pule. Ia. Ia. A, Praise the Lord. a o le, o le interesting part o le mea, o lea ua muamua faataoto mai e le Atua le amioga a le tupu ma lana pule, a le li'a mai le tupu. Ia, foi la lena. Pei la o le faataitaiga lea na avatu, a, a faapea nei e tau atu ia Magele, Magele, ia o le aso 24 o le masina lenei e fai ai le atinuu mo outou tupu. Lona uiga e alalaga mai tagata, leai! A o le mea lea e aumai i i, Sam, fai atu ia Isaraelu, a, o amioga ia a le tupu, e le i faapea mai o le o afea e aumai ai, o ai foi le tupu. E leai ma se against o Isaraelu i le mea lea. Ia. A, pe i ai se isi na Na nofonofo alu koe fai ia Samuelu. Ia. Na ua faamatalatala mai lea e Samuelu foliga o le tupu lea. Ae matua lea e leai se tupu. A, ou te le iloa pe o le a se mafaufau o Isaraelu i ai i Sa mea ia. tatau lava ona toe apili, ia. Ia, A o se isi, a o se toeaiina Ia. foi, po o se toeaiina ua faalogologo atu nei i amioga ia ua aumai. Ua out uma mafaufau o toeaiina i Na o nei mananao i se tupu a lea ua Ia, le, a. a lea ua aumai le, a, lea ua aumai le lisi o le, a, faataoto mai ia, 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 ia fo, ia le tupu ma, a, ma ngā amio. Ae leai ma se isi faapea, faapea atu se isi, ka toe o ia o ia, ia Sam, a, ka toe o ia o le toeaina. Se ne ia la ave la fanau, a, atalii. Vaku ma asini e faafefea fai feau. Ia, a foi la lena, toe ave ma fanua, ave togafai, Ave maumaga, ka fakaikai, a, ave tolive, ave uma mea uma, a. Ia e tau mai i i, matuai leai lava ma se mea a le nuu, a. O le isi mea e pei se ata le fo, le, le e afifi mai i i, le mea tau o le tupu, o le tupu lava na te ouniga mea uma. Ia. E leai ma se mea e tau te ouniga i totonu o se mea tau o se Malo faatupu. A, e mea tau o le dominion po o le domain o le tagata lea e tau o le king. A, o lona dominion e owned by himself. Ia. A, e leai lava se isi faapea e tutusa le la pule. A, e oo mai, e oo i le masiofo. A, Ia. e leai E pule ma ai se foi isi, ma le tupu. ioe, seiloga e faalala mai le tootoo o le tupu faatoa alu atu le masiofo ia. A, a o mea uma lava i le pulega o le Malo, mea lea tau o le Malo faatupu, e pule toatasi ai lava le tupu na ona ia. Amen. A, pe tasi na ata lea i i le mea lea pe a tilotilo i ai. A, ua leai ma se mea a aiga ma ulugalii ma, a, e oo lava i a latou fanau lea ua, lea ua pule ai le tupu. Ua own e le tupu. A, se vaai la i ai. E matautia tele mo le mea o le, o le mea lea o le Malo faatupu. A, a tatou liliu mai loa la i le itu faaleagaga, e faapena uma lava le mea lea tatou te agai atu i ai. A, Amene. O lo tatou, le tupu o tupu. A, Aleluia. Na te pulea mea uma i le lagi ma le lalolagi a lalo ifo o le lalolagi nei e pule e le tupu lea tatou te faatalitali ai. Ia e oo foi la ia tatou. A, e pule ai le tupu. Tasi na tavaia o le mea lea, le mea lea ua tupu i i. Leai ma se apa faapautoto faapea na tuu i i, a, ave uma e oo i apa faapautoto ma, a. E foi upu e fia pasi. 17. Ia, e ave mea e sefuluaʻi a outou mamoe, o outou foi e fai outou ma ana auauna. Oi vaai, o lea ua oso mai ma sefuluaʻi. A, a o sefuluaʻi a? O sefuluaʻi manu. A, o le uiga a 100 ia, ia au mamoe, ia, e 10 mamoe e ave e le kupu. E ave e le kupu suluaʻi. A. A faapea e afe asini o ina 100 e ave e le kupu. Ioe. Ae tilotilo la i le mea lea, e le o ave se faitaulaga po o se salevi. O ai la e ave ai? O la e ave le kupu. A, o i tatou te iloa ai o mea uma lava e own e le kupu. Mea tau o le kupu i totonu o so o se ituaiga faigamalo lava i le lalolagi lenei o lo o tatou soifua ai ma ola. A! Aleluia. Sorry. E ese le mea lea e oso ai suluaʻi. Ia fuaiupu 78. E alalaga outou i lea aso ona o lo outou tupu, na outou viia outou. Ae le faafofoga mai Ieova ia te outou i lea lava aso. O le a la le mea ua toe fetagisi ai? A? O le a le mea ua toe fetagisi ai? A? Ae le se i o ifo lava la e, a, e feagai ma le kupu le. A? Ia lea fai mai ia, ua matuai alalaga tagata uma. O le a le mea lea ua tupu? Ua oi. A? Ae oi atu, ia la e loka le faamalama o le potu o le Atua. A? Fai mai ia, e le laloga e le Atua. A? E matautia la le fuaiupu lea. A? Aleluia. Ia, o lau susuga po o le a sau faasoa faitau lea ua lea la uma a. Ia, e alalaga outou i lea aso ona o lo outou tupu, na outou fili, filia mo outou. Aleluia. Ae le faafofoga mai Ieova ia te outou i lea aso. Wow. Leaga o uiga na tuu mai loa le kupu i luma o le nuu. Faaseetuagalu loa ma le Atua. Le toe lagona e le Atua se alalaga. Le toe lagona e le Atua se, se oi. Kapungi loa ma le alofa tunoa o le Atua. Le toe lagona e le Atua se oi. Se ua ka le lava faiumu, se ua ka le lava kaau fai. Ia, o le lava sua lenei eleele matua fefeu tele. Ah. O le lava fai au pega. Le lava faiumu o le vela. Ah. O kia so. Praise the Lord. Ah. Ia. O le pula e fia basi. 19. Ae le mafafai le nuu ona faalogo i le upu a Samuelu, ua latou fai mai, E leai lava, ae fai lava so matou tupu. Ua e matautia le mea lea ua oo i ai a Pastor. Ia. O lea ua faamatala mai e Samuelu ia uiga o le tupu, ae fai mai a le nuu, Matuai keke'e lava le nuu i upu ia. A, o le mea lena lea fai mai fai, ae le mafafai le nuu ona faalogo i le upu a Samuelu, po o upu a le tagata o le Atua. Ua keena e le nuu ia le upu a le Atua. A, ua keena e le Atua ia le perofeta a le Atua. O lea e faaaoga e le Atua lana perofeta e fetalai mai ai ma tautala mai ai i le nuu. A o le a le mea lea ua fai? Ua latou keke'e i ai. A, latou le talia, latou le talitonu. A, Aleluia. Matautia le mea lea ua oo i ai. A. Ae malie la, e le gata ona keke'e, ae fai mai, Ia fai lava so matou tupu. Please. A. Ia. Please, Sam. Bring us a king. A. Kua i le fia faalogo alu. A. Ia. E kiga na ta'u atu amioga a le tupu lea la fai ma ana mea ia la fai a latou ae tasi lava le tala a le nuu. A. Foai mai se tupu mo matou. A. Amene. Ia, viia le Atua. A. Fai mai le fuaiupu e 20, Ia pei o nuu uma i matou, ia ma faamasino mai lo matou tupu ia te i matou, ia alu atu foi o ia i o matou luma, ma ia tau i o matou taua. O le tasi lea mea e le manao ai le nuu i le tupu, Ia. Si o latou tupu. A, ea. Kau mo lakou. Ia, e faamasino, a. Ia pei o nuu uma i matou. Vaai, le taumafai a Isaraelu e faatusatusa a latou i isi nuu lea na ui mai ai, le fai o latou tupu. A, faamasino mai lo matou tupu ia te i matou, ia alu atu foi o ia i o matou luma, ma ia tau i o matou taua. Mea ia e lua. A, kau e le tupu o latou taua, ia ma muamua atu i o latou luma. A, Ia, viia le Atua. A o le mea lea la i ai, o le a le muamua le kupu o le a muamua latou. O lea la le muamua, a lea la, a lea la tamoe i luma, a, tatai oka le kupu, a. E le o le sao lena o le mea lea, a. Sorry, viia le Atua. Matautia le mea lea la au e, a. Ia, Talu ai fia manao le kupu, i se kupu, ona o le leaga o le fanau o le perofeta. A! Amen. Ia, lea la ua nofonofo le iloa po o fea ua oo i ai. Ia, a o lea la la feagai nei le nuu ma tagata uma. A! Sorry, i le faafitauli lea, o lua fia pasi? 21. Ua faalogo Samuelu i upu uma a le nuu, ona tau atu ai lea e ia i fofoga o Ieova. Lea la ua toe alu ia Samuelu e tau upu ia. A, o le a le mea le upu lea ua tau i ai e Samuelu i le Atua? E keke'e le nuu. A, e le fia faalogo le nuu i upu ia na fai atu i ai. Pau lava le mea la e fai mai le nuu, ia fai so matou kupu. Pau lava lea, fai so matou kupu. A, aua le taua mai ngā mea e a ma a ma a ma a ma. Please, fai so matou kupu. A, ia au lava la na o le mea e le faamagamagao ai le nuu a. Lua lua. Ona fetalai mai lea o Ieova iā Samuelu, Usiusitai ia i ā latou upu, ma ia e tofia se tupu mo i latou. Ua fai atu Samuelu i tagata o Isaraelu, ia taitasi ma alu i lona nuu. A, ia o lea? Lea ua faataape a e Samuelu ia le nuu i fea? Ai i le mea lea tau o Rama. Le mea lea e nofo ai. A, aua lea ua tumutumu uma atu i o. Ae o atuga, ia e leai se, a, e leai se mea lea e pei e manao ai foi lele ia le, a, e teena e le nuu. A, kua i le, kua ignore lava e le nuu le, a, tasi lava le tala a le nuu, please, bring us a king. Ia, pei o le vaega lea lea ua, a. O le manaia o le O le mea lea ua faaiu ai le laoai o le tupu i lenei aso. Amen. Ona o le o le manaoga o le nuu. e manao le nuu i se latou tupu. Amen. A lea e faaiu le mataupu. Mai so Samuel repeated to the Lord what the people had said, and the Lord replied, Do as they say, and give them a king. Then Samuel agreed and sent the people home. O ia la, koe foi i whea? O lea la koe foi i o lakou aiga, a lea la saili ko. E koe foi la i Beersheba? Ia, ia. Te vai le mamao o le mea o mai ai. Ko sa ngau mai mai o i Rama. A lea la la koe faafoi e Samuelu i o. Ia. Ok, lea la avatu kou kupu. Ia. O aiaiga ia o le kupu lea la avatu ma. La ua o lakou iloa. A. O le manaia o le, o le kala. Ia. A. Manatua, ae tilotilo le faaiuga o le kala, ua faafia na alu i na Samuelu i le Atua? Faalua. Faalua. Amene. That's a confirmation. Ia. Just bring it O le on. manaia, ngala, o le manaia o le mea lea, e le o Samuelu, a o ai, o le Atua. Ia. Leaga fai mai lava le Atua i Samuelu, ua, ua latou le lafoai ia te oe, a ua o latou lafoai mai ia te au. Ia te au. Lo latou tupu. Amene. A lea foi ua toe alu atu tau atu i ai. A, ae tasi lava le tala a le nuu, aumai si o matou tupu. A, Samuelu, fai pea si o matou tupu. O lena la ua toe alu, faalua lena. A. Pei ua le lagona e le nuu le aiaiga o le tupu lea ua faaata mai. A. Fua o le fai ai o Samuelu i mea ia, fai mai le Atua i le latou tupu lea la aumai, fai mai, no, give us a king. Yeah. Bring it on. Doesn't matter what. Ia. Po o le a ma le a, ma kou manao i se kupu leaga ua le faamaoni lau fanau. Yeah. We want to see his face. Ia. Ia, ia le Atua. Ia, ia le Atua. Praise the Lord. Ia, matagofie le mea lea ua faaiu ai le pei o le amataga lea o lenei mataupu ua tatou amataina mo le tatou laai i lenei vaiaso. Ia, viia le Atua. Ia ua mananao Isaraelu i so latou tupu. E le o se manaoga o Samuelu, ia e le o se manaoga o le Atua, ia a o le manaoga o lona lava nuu. Ia lea la la fai. Lea la fai. Lea la fai e tusa mo le latou manao. Lea foi la ua faataoto atu ai le ia aiaiga o le tupu, ia au matuaʻi ke le iloa pe na lakou lagona, pe na lakou malamalama. Le po ua fai mea foi e fai toeaiina ka na le saini ai le mani. Okay, Sam, give us a king. Ah. Yeah. Good prophet. Bring it on. O le manaia, na ua aumai le confirmation. Ona o lea ua alu faalua ia, ia Samuelu e fesili i le Atua. A, ia a le matua le aluga muamua sau Samuelu e fai atu i ai, tasi lava tala na, aumai se matou tupu. Lea ua toe alu Samuelu, a lea la ua fai mai le Atua, ia, o le a avatu tupu. A, ae faataape lona nuu. A, toe foi le tagata i lona nuu ma lona itumalo lea e nofo ai, i tribe uma ia. A lea la la tapena mai loa la le Atua i le auala e maua ai le tupu. A, o le isi mea lea e manaia i i, pei se mystery foi lele pe a fai taulutala, o le auala na tapena ai e le Atua le mea na maua ai le uluai tupu o Isaraelu. A, o le matua manaia o nei foi tala. A, lea ua ta filifilia foi lea ia e le laoai a le tupu foi lea ia nei mea o tupu ma le taimi muamua, aua o le taimi muamua lea lea ua manao ai le nuu i se mea tau o se tupu tagata. A, ua latou tuulafoai ia Ieova lo latou Atua e fai mo latou tupu. Ae manaia le mea lea ua i ai, lea ua faataape le Palemene. Ia, lea ua faataape le usuga muamua o le Fono. Ia, o lea la sauni i le palota. O lea la ua toe faataape e Samuel. Ia. Ma toe faafoi i latou itumalo. Ia, ae mamao isi a. Sorry. Mai Savaii. O le a le va Peresepa ma Rama? A faapea o le latou i i Upolu e alu ai tuai Aleipata, a faapea o lea savavali maila e fia. Sorry. I ngā vaitaimi, a. I ngā vaitaimi. O ngā uiga e o a, sui le fusi. Ia. Sui le fusi nga o le ulu. Ia. E laki lava la le tagata foi lele e fai lana asigi. Ia. A o le taimi, aua o le taimi lena e le i avea e le tupu ua sigi ua lele i faapea mai mo le taimi lava lenei mo koi faaaoga le Ma koe le i sau le kupu e pule i tatou asini. Ae faapea, ia, pule lava tagata i lana asini. A ua alu atu ua tuaau pe le auala tai sigi a tagata i tiai ai a. Aua lea ua vaai atu nei, uiga e sau nei le kupu lea a. Lea fai mai e sau ave uma asini ma a. Sorry. E matautia le ata o le kupu lea ua aumai e le Atua. A matautia. Ae aumai le ata ae tilotilo i le faigata ma mea ia e fai e le kupu. Sole, o lea e tau atu i le nuu ae fai mai leai, ia fai lava so matou tupu. Sole. Ese foi loko nei tagata. O le matuai, o le matua tiaa o loko o tagata. A, mau, matautia tagata Isaraelu. A, a, fai a oti a oti e, a. Se ni mea o lo faamatala atu ia ia ingoa le kupu la aumai mai leai. Bring it on. Aumai pea. We want a king. Ia. We die, die. E mea koe sa mai mai sa mai lu. Go home. Whakaape a. Come back tomorrow. Ia. Māia le, le mataupu lea la o i taeao i faasolosolo atu ai vaai tatou tala. A. Amen. Se i tatou kilokilo po o ai le uluai tupu o Isaraelu. A. Ia, po o le a foi lana mea lea na sau ma fai. A. Pe o le a le umi o lana nofoaiga, faapei lona tausiga o le nuu. A. Hallelujah. Ia ma se i tatou tilotilo foi i le auala na na sue ai e le Atua le tupu o Isaraelu. Amen. A, pe o le manaia lena o le soosooga foi o le tatou polokalame pe a aulia taeao i le alofa o le Atua. A, ia, ae Pastor, e i ai se isi mea e te fia saunoa ai aua o lea ua uma le, ia le vaega lea o le, o le chapter lea 8. Ia le alii. Leai, faafetai atu i lau susuga mo le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Faafetai atu foi i le tatou aiga maimoa mai i luga o upega tafailagi. Ia, ua le laua atu lava lou suafa ia ona o lea ua alu lava le tatou polokalame. Ia, tulituli tatao mai le sooga. Lea la la a oo mai taeao ia le nuu. Lea la la aumai loa ma lakou talitali po o ai le tupu lea la aumai. Ia, ua manatua lea e pei o se mystery. Ia. A, o lea ua, te iloa le isi mea manaia lea i le tala na ou faitaua, na i ai le uso o le tama o Saulo. A, taimi lea na o ai, taimi lea na o ai le aualii na e sue asini. Ae fai atu po o fea mea na i ai ina ua foi mai ae fai mai le aualii sa i o Perofeta. Fai la lau tala o le uso o le tama o Saulo. Tagata lea fai matua. So le fai atu o le faitatala. Fia manao e fia iloa po o le a le tala a le perofeta lea na fai ia Saulo ma lana uo lea na o e sue ase. Ae te iloa le mea o la e i le Atua. E fesili atu, o le a la se tala aua o le toeaina. E toeaina faitatala foi na e pamu foi na e. E leai se fafine o le toeaina. Ia o le toeaina e le o le fafine. Foi na toeaina faitatala foi e. O le taimi lea ua foi mai ai ia, ia Saulo ma lana uo i le oga e sue ia, ia foi, ia Asina. So le ave suesuega a le tagata o Saulo, a, o le a la le tala a le perofeta ia oulua e uiga i le Malo? Manaia ia nei tonu o taeao. Ia e tasi lava le tala, e le i taua i e Saulo. A, tasi lava le tala na tau i e Saulo i lona uncle na. Tasi lava le tala a le, a le, a Samuele, fai mai lea ua maua asini pauga, ae le i taua i ai tala e uiga i le Malo. Se vaai le suesue vale o, a, e manaia ia. Talitonu o taeao lea la a oo atu i le pa na pe a. A, pe a aulia i le alofa o le Atua. Amen. Amen. Tuli tao mai taeao, le aso taeao le tatou aoai a le Tupu. Ia, ia le Atua. Malo. Ia tuuina atu i lau susuga aua le faamaeaina o le tatou polokalame. Aua ne i galo ia te oe le tatou taulaga afiafi i le itula e 5, ia o lo o tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Ia, a o le itula e 6 mai ia i Samoa. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo Pata. Ia, Samoa, talitonu lea ua uma le vaega muamua ma le mataupu muamua o le tatou la'o ai i lenei afiafi. Ia, e manaia foi lenei tala i le foi lele tatou faalogologo pea i ai, a, ia ma matamata foi lea i ai i le taimi na mana'o ai le nuu i so latou tupu. A, Ia, o se mea lea lea ua fesoasoani mai le Agaga o le Atua ia maua i lenei afiafi ma te tufa atu ai. Pei lava ona ma fai atu i le tele o afiafi, e le o ia maua se atoatoa. A! Amen. Atonu foi e te faalogologo i se isi auauna a le Atua, ia e ese foi sona ia aumaiga, ia, ma maua ai se mea aoga mo oe. A! Ia, e i ai le manatu i lenei afiafi, o le a faagata mai i le laoai o le Tupu. A! Ia, talosia ia i le alofa o le Atua, ia tatou aulia taeao i Lona alofa ma Lona agalelei, ia tatou toe feiloai, ia ona faaauau ai pea lea o le tatou tala lea, se i o tatou, lea ua o le a tatou faatalia le tupu, a, lea ua faataape le nuu, a, se o tatou tilotilo la i le auala na tapena e le Atua e faailoa mai le tupu muamua lava o Isaraelu. Ia, ae i le afiafi nei, ia, masalo o le a tatou malolo ai i ma faagata mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, toe maua foi se soosooga a taeao pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Mai le taimi nei, ia, o le a faauuina tatou se tatalo. Aleluia. Ia, Ieova e le Atua o le matou Tama, Faafetai tele Tama. ua maea nei le galuega le atoatoa a au auauna. Tama, Ia, ma te le iloa o se mea, ma te vaivai foi o i maua o tagata. Le ala lea ua ma tatalo ai Agaga Paia lenei afiafi, afio mai ia oe, ia faapena ona faaatoa le galuega a au auauna o lo matou Atua, faamalamalama uiga lilo o lau upu, aemaise o le savali o lou Malo i lenei afiafi, lo matou Atua. Tama, ia aoga lenei feau ma lenei savali, ia, ia faamalosia ai le tino o Keriso. Ae le gata foi i lea, Tama, ia, ia laveaina se agaga mo lou Malo, pe afai matou te faalogo, ia, ma talia lou fetalai mai e ala i lau upu. Tama, faafetai, faafetai i Agaga Paia. Matou tatalo Tama i lenei afiafi faamanuia ia Pastor Mike ma lenei auaunaga. Ia, foai le poto ma le malosi ma le faamalologa mai lau Afio e faapena ona faataunuuina ai ona tiute i totonu o lenei alaleo ma lenei alagata o lo matou Atua. E gata i lea, faamanuia i lau auauna i lenei afiafi ma le faletua e E ana lenei nofoaga lele ia lo matou Atua i ai o faamanuiaga. Talo Tama faamanuia i au auauna ma o latou faletua, faamanuia le tino Keriso, le au faatuatua, le au paia ma le au kerisiano ma le au pele, ia i lenei afiafi. Ia matou tumau ai pea e ala lou upu, ia mo matou faatalitali atu i le aso na e folafolo mai e te toe afio mai ai e siitia lau Ekalesia. Se upu ua matou tala i ai Tama ua le tusa ma lou finagalo, ia ia faamagalo mai i maua o au auauna. A ia iu atu mea uma i lau afio nei afiafi, le viiga o le faamanu ma le faneetaga, e viia ma viia ai oe, e oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava, ona o oe Iesu. Amene, amene, amene. Ia, viia le Atua nei afiafi, e i ai le manatu ma le talitonuga, ia ua e maua se faaulumaga faaleagaga i lenei afiafi, ia e faapena ona taosoina ai pea ia lou finagalo, ia aemaise foi o le tatou folauga faaleagaga, ia o lo o tatou folau ai pea, ia i le tino lenei, ia mai ia te au nei, Leatinuu Malofamafulu, ia faapea ia le susuga i le faifeau ia Pastor Mike Pureta ma te faatofa atu Samoa i lenei afiafi, tofa soifua Samoa. Amen. Ekalesia e Mikisi Samoa, e pele oe i le loto. Omaia se i kākou momoli laau i Fuga. Ua e tai fofo i uta, Malo afua ua maua, Le Atua ua faafetai tele, Ua sapaia fatua eleele, Le laulau sasaa o le faiva, Le soifua lea ua mataina. Ua tini pa o le uto, Malo tausala. Ua e tai fofo i uta. Malo afua ua maua le Atua ua faafetai tele ua sapaia faatua eleele le laulau sasaa o le faiva le soifua lea ua mataina ua tini pao le uto malo tausala. Aue aua lava ne ia te i matou i o vae a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu aua o oe o le tupu o tupu le mataisau oe o mea uma ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui le faatoatoa i le galuega o lea ua toe nei o se aga taunuu tamoomooga i le faitauga o le 2000 le 2000 tausaga o le alofa Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui le faatoatoa i le galuega o lea ua toe nei o se aga taunuu tamoomooga i le faitauga o le 2000 le 2000 tausaga o le alofa Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Aue aua lava ne ia te i matou i o vae a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu aua o oe o le tupu o tupu le mataisau oe o mea uma o papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne ia te i matou i o vae a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu aua o oe o le tupu o tupu le mataisau oe o mea uma ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.